Allinchamusaq kachunkupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Cruz Santa nisqata imarayku paykuna wicharichimunku mosoq videota. Kinsa videotaña wicharichimunku chantapis imaynatachus notificación chamuwan wakin takiy runaspa chayraykus hina uchikaman uchika wicharichimusani. Kay cruz kay canal Cruz Santa nisqapiqa mana takanqachu Corona qankuna riqsinkichikña kay canalnin wak takiy runas takiranqanku paykuna kanku Cacho, Chino, Parche y Derius video oficialnin paykuna takanqanku golpe nispa maqay takay nisunman qhichwapi chayta uyarikusun. Chantapis kunan parlarisaq castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver en el canal de Cruz Santa a varios artistas. No es Cruz Santa el que va a cantar, a pesar que es su canal oficial de Cruz Santa. Los artistas son Cacho, Chino, Parche, Derius, Video Oficial. La canción es Golpe, en quechua sería Takay, Makay, eso es lo que vamos a escuchar, a ver qué es lo que nos transmite. Según a eso ya lo que yo sienta o entienda sobre la canción, comentaré y ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Empecemos. Vacilón Films. Yeah. Parche. Chino Black Ball. Golpe Cacho, Derius, Chino y Dímelo, cerebro. Dímelo, Pop. Hey. Rompiendo la liga. Chino Black Ball. Solo tenía que dar el golpe, se me puso nerviosa la compe, que lo hace por gusto, no por deporte, somos los más under, lo digo de chope. Solo tenía que dar el golpe, se me puso nerviosa la compe, que lo hace por gusto, no por deporte, somos los más under, lo digo de chope. A tratar lo mío por si hay lío, le mandamos fuego y pa'l vacío. En esta vuelta damos con más fuerza, así que fuerza, ya se ven los frutos. Este es mi turno y va a ser a mi gusto. Esto se cocinó, ya está en su punto. Este es mi turno y va a ser a mi gusto. Esto se cocinó, ya está en su punto. No hay que me haga el grande, que pensar en grande y que sea lo que Dios mande. Estamos con la pila puesta, así que no duden que yo me plante. Ya, ya, el Jehová quería algo yeca y aquí está respalde. No duden que después de la lluvia el sol sale. A este rapper le sale. Me fumo uno, me olvido de todo lo malo. Voy por lo que va. Bueno, el que ha cantado yo creo que es Cacho. Y lo que he entendido, él habla de golpe. Golpe se puede usar de muchas formas. En la vida hay muchos golpes, ya sea en la familia, en el amor, en la vivencia, pero en este caso yo veo que es en la vivencia de ellos, como utilizan el rap y el boxeo para salir adelante. En este vídeo eso es lo que me transmiten, porque dicen yo no lo hago por deporte, lo hago por gusto. Entonces es porque les gusta dar golpes o recibir golpes, o no lo sé, pero según lo que yo puedo entender es que ellos ya no quieren esperar a ser golpeados, es su turno para dar el próximo golpe y ser grandes y sobresalir de todos los demás. En este caso yo creo que con el rap quieren dar un golpe literal, ¿no? Eso es lo que entiendo en la primera parte, lo que ellos cantan, lo que él canta, el muchacho este, eso es su forma de expresar. Hay muchas jergas que yo no entiendo que ha expresado, aquellas personas que lo entienden, yo creo que lo entenderán mejor esta canción. Pero a lo que he entendido es de salir adelante con fuerza, porque les gusta, porque supuestamente les llegó el turno. Yo creo que el turno no hay que esperar, uno decide cuándo salir adelante o quedarse ahí mismo, ¿no? Eso es lo que pienso. No nini llaqta masis, kay takiy runa takimun Cacho nisqa sutin, chaynin, maqawankiman nin maqawankiman, maqayman gustuynin, mana deporteraykuchu kayta ruwani nin. Kunan noqaman, noqa maqanay tiyan pitapis nin hatun kanaypaq. Kay maqay Nisunman maqanakunman runawan, maqanakunman warminwan, maqanakunman tukuy runawan nisunman. Imaraykuchus kawsaynin mana kusachu, imarayku kawsaynin callespi nisunman, mana normalchu, mana yawar ayllupichu tiyakun mamankuwan, tatankuwan, paykuna tiyakunku entre puro waynas, waynaspichus llojsimunku wasinkumanta, callespi tiyakunku, chayman jinataj kay rap takispa ñawpajman rinku, practicaspa deporte boxeo ni, paykuna nin mana deporteraykuchu ruwani kayta, noqaman gustawan chayraykus ruwani. Ichapis cosa kanman, ichapis mana, may yachanchischu. Imarayku, uj runa mana suyananchu tiyan turnuy nispa, noqa kunan noqata kunan qallarinay kashan nispa, mana. Uj runa t'ukuritawan ninan tiyan kay imaynapi kay jina tiyasaniri, ñawpajman rinay tiyan, mana suyananchu waj runa ninanta kayta ruway, jaqayta ruway nispa, sapitan ruwanan tiyan ñawpajman rinankupaj. Tukuy pichus munanku ñawpajman rin, t'ukurikunku, mana qhepakunkuchu. Kay wawas niyman kay waynas sumaj takimunku, imaynatachus kay umanpi t'ukukunku chayta. Arí, waj rimamuyta mana entiendinichu, imarayku jergas, imaynatachus paykuna takinku chayta mana t'ukuy atinichu, mana umaypi jap'inichu, imarayku mana rejsinichu chay rimayta niyman. Ichapis wakinkuna sumaj rejsinku, kusachakama nimunkuman. Kunan uyarinu chino nisqata. Pensaban, pensaban de que en Bolivia no daban la talla, talla. Ahora ya ven que se equivocaban, estamos ocupando pantalla. Amor por el arte, loco, nosotros mi loco, nunca nos falta. Pongo la cara, dispara, porque aquí en mi tierra sí tienen la. Pensaban, pensaban de que en Bolivia no daban la talla, talla. Ahora ya ven que se equivocaban, estamos ocupando pantalla. Amor por el arte, loco, nosotros mi loco, nunca nos falta. Pongo la cara, dispara, porque aquí en mi tierra sí tienen la. Bueno, el que ha cantado es Chino. Dice, no daban la talla, no tienen agallas, ahora estamos en las pantallas y ocupan, ¿no?, muchos lugares ya, tanto las redes sociales y todo, para difundir su música. Normalmente todos los artistas cuando empiezan o a rapear o a hacer cualquier tipo de música, muchas personas critican, dicen, ustedes no cantan bien, que no van, que no, es como decir, no dan la talla, no llegan a donde otros artistas van a llegar, no van a poder llegar ni a la tele, ni a la... Eso ya es mentira. Hoy en día con un móvil pueden grabarse y publicarlo en cualquier redes sociales y ya está. ¿Qué pasa? Depende de qué es el llegar a la gente. Es que ustedes, los artistas, tienen que transmitir lo que viven o lo que ven alrededor de lo que están viviendo en el lugar que viven. Y eso es lo que yo pienso que están transmitiendo ahora mismo estos artistas. Rapean porque piensan que están demostrando que van a dar la talla, que tienen agallas para salir adelante, que ahora ya son parte de las redes sociales, que van a ocupar siempre. Ya no es como antes que tenían que rogar a las redes de televisión y radio, donde tenían que esperar y hacer fila para ver si les daban una oportunidad. No, depende de ellos y también depende de la composición de sus canciones para llegar a la gente. Y eso es lo que pienso que están haciendo la gente, y espero realmente que, como ellos dicen, dar la talla con su rapeo y cada vez pensar un poco más de qué estamos cantando, a dónde queremos llegar y a qué tipo de gente quieren llegar, si solamente quieren llegar a la gente, no sé, de la calle, o quieren llegar a todo en general, no lo sé. Pero en este caso, pues yo creo que quieren llegar a la gente joven, contemporáneo de ellos, y eso es lo que pienso. Kay takiy runa chino nisqa takimun noqaykuta mana creo arqaykuchu ñawpaqman rinaykuta nin, Mana runa creerqa, mana runa t'ukunkuchu llank'anaykuta nin. Imarayku paykuna mana creerqankuchu teleman, redes socialesman chayamunaykuta nin. Chayrayku kunan takimuyku kay jinata. Imarayku no daban la talla ni, entonces no daban la talla ni munan mana jatunchu kankichis ni munan. Chayqa kunan paykuna rikhurichimuspa kay video sumaj ñawpajman risanku imaynatachus t'ukunku umankupi chayta takimunku, chayman jinataj paykuna videos ruwanku, chayman jinataj kunan manaña suyanankuchu tiyan ni televisión ni radio takiynin rikhurimunanpaj. Paykuna kay karuwajyanawan grabakunkuman uyankuta takikuspa chay rato tukuy redes socialesman apachinkuman chaskita jina tukuy rikhunqanku. Imachus paykuna t'ukurinanku tiyan, paykuna t'ukunanku tiyan imaynatachus takimusanku, ima runamanchus chayaymunanku kay takiyninwan, ichapis chayaymunanku wayna jovenesllaman, waynasman, sipas warmisman, arí, ichapis tukuy runasmanchus chayamuy munanku kay takiywan, mana yachanichu. Noqa kay rikhuni imaynatachus takimusqanku puro waynas, ichapis chaykunallaman chayamunanku kay takiywan, ichapis mana, pero noqa nini paykuna sumaj takimusanku, chantapis jatunman rinqanku uchkhitaman uchhika, Kunan qhawarina waj takiy runata. Caso, y noqueo al más guaso, solo dando el primer paso, esquivando como Pacquiao y haciendo money como Floyd. El respeto me le he ganado y en los barrios sabe quién soy. La verdadera demencia, ey, no se mide conciencia. Es lo que otros los persia, es con mucha potencia. Pa' aguantar la locura, no son la competencia. Solo tenía que dar el gol. Bueno, dice, tenía que dar el primer golpe como Mike Tyson. Mike Tyson es uno de los boxeadores internacionales de los más famosos, pero también Mike Tyson tenía una rabia, una cólera dentro de él, que es por eso que con lo único que podía controlar era con el boxeo, ¿no? Espero que no sea esto el caso de ellos, la idea de eso, de mencionarles, pero también mencionan a los haters. Los haters son aquellas personas que se dedican atrás de las pantallas sin mostrar ni su foto ni nada, decir asquerosidades y todo lo que puede ser malo a las personas mediante las redes sociales, como si fueran ellos los máximos, los increíbles, los únicos y los perfectos, esos son los haters que andan diciendo que cantas mal, que este es mejor que este, que, o sea, a todas a las chicas que tú eres fea, que eres gorda, o sea, en todo se meten eso, esos son las personas haters que yo, ya a mí varias veces me han escrito, me han dicho tonterías, yo paso de ellos, bloqueo y se acabó ahí, porque si yo dara importancia y darles, como decirles, tanto valor a lo que dicen, estaría aquí llorando o amargándome o lleno de esos comentarios negativos, cosa que no, tampoco no me importa si llegase a pasar eso, porque yo paso de ese tipo de personas que son llamados haters. Dice, dar el primer paso, es importante en cualquier cosa dar el primer paso. Si estos artistas es la primera vez que están grabando, bien, si es la segunda o la tercera vez, pues cada vez poco a poco lo harán mejor. Después dice, el gusto, la locura, me lo quito, ¿no? Con, bueno, cada uno decide hacer de su vida lo que ya les he dicho, tienen el libre albedrío de poder decidir hacer bien o el mal. Según a eso, pues vienen las consecuencias de sus actos. En este caso, consecuencias de este vídeo es las reacciones que va a tener de la gente, si le va a gustar o no le va a gustar. Pero ellos tienen que estar preparados para saber manejar ese tipo de comentarios, porque si ellos solamente van a escuchar comentarios bonitos y no van a leer los comentarios negativos, porque muchas veces los comentarios negativos, hay otras personas que delicadamente te dicen, mira, esto estás haciendo mal o esto estás haciendo bien, y si tú lo analizas y es para tu bien, está bien ese comentario, pero si tú solamente o ustedes solamente esperan comentarios bonitos, que todos les alaben y todo, pues esa cierta persona será reducida. Ustedes tienen que abarcar y eso es lo que espero que con esta canción quieran hacer estos jóvenes. A ver, veremos qué es lo que pasa. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa nin noqa maqayman Mike Tyson hina nispa. Mike Tysonqa uj runa maqador, takador nisunman, runas takan imarayku payqa rabiayuq, chay rabian thasnikunanpaq maqanan tiyan runasta. Entonces imaraykuchus kay kawsaypi chay maqanapi tapis castiguyuq. Entonces boxeoman pay qallarin kay deportewan chaypi thasnikuq runaswan, chaywan controlaq chay rabianta. Ichapis mana chay hinatachu kay takiy runas ni munanku, mana yachanichu. Chanta hater nin, haterqa chay runas imatachus tukuy ima sonceras qhelqamunku, runasta rimamuspa, runasta waqachinankupaq, tukuy ima takimunki malta, tukuy ima qhelqamunku chay runas. Chay runas creekunku Dios hina perfectos, chayrayku qhelqamunku. Noqamanpis qhelqamunku, pero mana noqa kasunichu, kasuyman chaychá astawan hamunkuman. Hamunkumanpis mana kasuymanchu imarayku locos kashanku, mana nimataña ruway atinkuchu kawsayninkupi, chayrayku hina qhelqamunku. Chantapis nin thaskirina tiyan ñawpaqman rinapaq, arí paykuna qallarinku nini, ichapis kay primer video o segundo, tercero may yachanichu, qallarisanku uchikaman uchika ñawpaqman astawan videos ruwaspa, astawan sumaq takimunqanku, astawan videos ninpis sumaq kanqanku, chayman hina wiñanqanku hatunman tukunanku kama niyman. A ver, uyarina ima nispachus tukukanqa. Locos activados, haciendo music, esto salió por todos lados con los pesados. Estamos activados, los underground, respetados y amparados con todo el flow, haciendo show. Solo tenía que dar el golpe, se me puso nerviosa la compe, que lo hace por gusto, no por deporte, somos lo más hunde, lo digo de chope. Solo tenía que dar el golpe, se me puso nerviosa la compe, que lo hace por gusto, no por deporte, somos lo más hunde, lo digo de chope. Pensaban, pensaban de que en Bolivia no daban la talla, talla. Ahora ya ven que se equivocaban, estamos ocupando pantalla. Amor por el arte, loco, nosotros mi loco, nunca nos falta. Pongo la cara, dispara, porque aquí en mi tierra sí tienen la caña. Bueno, ha terminado con un resumen de todo lo que han cantado, ¿no? Bueno, espero que ustedes lo analicen también, porque hay muchas cosas para analizar. Lo que yo he entendido, lo que yo he sentido con la canción, lo que pensa, lo que me transmiten y lo que yo pienso, les he dicho de esta canción. No está mal que rapeen los jóvenes, no está mal que expresen lo que sienten, no está mal, dependiendo qué es lo que quieren transmitir con esa canción, ahí ya es el resultado de todo lo que hacen en su vídeo. Como yo siempre trato de sacar lo más, lo que sea, lo más positivo de cualquier cosa para llegar a la gente. No, nunca, nunca es mi intención sacar lo negativo. Siempre para que se vaya adelante con todo lo que estamos haciendo en este canal. Espero que les haya gustado. Voy a dejar el link de Cruz, del canal de Cruz Santa, como siempre, para que ustedes vayan, disfruten de la canción, den like, comenten, compartan, suscríbanse y así vamos a seguir apoyando a los artistas. Espero que pidan también sus canciones preferidas, de sus canciones de sus artistas preferidos, perdón, así para seguir apoyando. Noqa nini llaqtamasis, noqaqa kay takiyta imatachus qhawani, imatachus paykuna sonqoyta sientichinku, imatachus t'ukuni chayta nimuykichis. Chantapis noqa sumaq urqhuni imatachus kay videopi rikuchimunku, takimunku chaytaqa chayta animuykichis. Mana noqa ni maltapis ni pitapis malta ruway munanichu. Marayku, mana noqa chayta munanichu. Imarayku noqa paykuna imatachus takimunku wakin runas wakin hinata umankupi t'ukuranqanku, wakin hinata sonqonkupi sienteqanku. Chayraykus niykichis sapa uj uyarikunaykichis tiyan sumaq sapa uj t'ukurikunaykichis chaymanta hina qhelqarinkichis. Chantapis kay video askha t'ukuriyman astawan hatun kanman video. Mana, noqa uchkhitalla t'ukusqay nimuykichis chayman hina qankuna t'ukuriychis imatachus sientenkichis rinkichis kay Link saqesaj kay Cruz Santaq canalninman, qhelqarimuychis, suscribikamuychis, dar like, chanta chaskita jina apachiychis tukuy redes socialesniykichisman, chaypi yanapankichis. Chantapis mañamuychis ima takiytachus uyarikuy munankichis, qhaway munankichis, chayman jina noqa apamusaj. Kaykamalla allin pachi, allin pacha, pachi.